Ginmanduan ng Department of Education, DepEd, ang nga tanan nga mga pampubliko nga eskwelahan kaupod elementary and high school nga magtindugin school sports club o at tawag nga SSC. Panuyo hini nga agud padukwagon ang pisikal nga panlawas hadton mga estudyante nga may banan ang epekto ang gitatawag nga pandemic driven learning loss. Sumalahan Department of Education or DepEd Secretary Sani Angara, diri inibahin ang pagmumulay kundi bahin inihin disiplina, teamwork ngan makusog nga panhunahuna. Kadugtong daw ang SSC ang curriculum han physical education kundiin mag-alo tagahin duwa nga daha 3 ka oras in supervised sports activities sa kada semana. Sa Kubinian Sports, Anton Arnes nga nihimuon nga mandatory. Samtang ani ba naman nga sports in basaran interest sa mga estudyante ngan kapasidad han eskwelahan. Pagdudumaraon niya na nga Agosto nga na Setyembre ang school-based immunization program ang mga pampubliko nga eskwelahan. Panuyo ang programa nga maprotehan atong mga estudyante kontrahan tinatawag nga HPV o antigdas, rubella, tetanus ngan diphtheria. Mababakunan kontrahan measles, rubella o MR ngan tetanus, diphtheria ang mga estudyante nga ada grade 1 ngan grade 7. Samtang babakunahan naman kontrahan human papillomavirus ang HPV ang mga estudyante nga mga babaye nga ada grade 4. Nagdonar naman hin ICT packages ang Government Service Insurance System o GSIS ngadto Barangay Anahaw Primary School usa nga tay-aw nga public school habontok Southern Leyte. Sumalahan ahensya ka parte ang donasyon ng GSIS Adapt a School Program nga usa nga corporate social responsibility para makag-abre hin purtahan hapag aram han mga estudyante para iratag sa tagsa nga kabubuason ngan komunidad. May babaruan pira na nga mga eskwelahan ha probinsya han Leyte ang nakatagamtam hin mga moderno nga gamit hin pag-aram. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng Fast Relax, kasangga sa bawat aray.